Halo, selamat datang. Berjumpa lagi dengan saya, Marco Sonada. Dan kali ini saya akan jelaskan bagaimana cara membuat logo Gomplier sederhana menggunakan Corel. Setelah membuka Corel, pilih Ellipse Tool, tekan Ctrl, buat lingkaran besar. Kemudian buat lagi lingkaran sebesar ini kira-kira. Kemudian buat lagi lingkaran sebanyak 5 buah lingkaran dari yang besar hingga mengecil. Kemudian blok dan tekan F11, lalu pilih custom, type menjadi radial, klik di titik ini dan ubah warnanya menjadi oranye dan oranye, dan di ujung menjadi warna kuning. Position jadi 50. Kemudian horizontal menjadi -25 dan vertikal 25. Lalu tekan OK. Hilangkan outline. Klik kanan pada color palette. Kemudian pilih ellipse tool lagi dan buat lingkaran. Atau oval, dan letakkan di sini, beri warna dengan putih dan hilangkan outline. Kemudian buat lagi satu lingkaran kecil seperti ini. Beri warna putih dan hilangkan outline-nya. Kemudian pilih transparency tool, transparansi kedua lingkaran tersebut. Kemudian saya akan tuliskan Gomplier di bawah. Baiklah, sampai di sini penjelasan saya. Penjelasan saya lainnya akan saya jelaskan pada video selanjutnya. Semoga bermanfaat dan terima kasih.